Hello, my beautiful people. Now, welcome back again to my channel. Now, I worry get it suck. I greet all of una depending on where you dey hear me from. If today na the first time you dey come across my channel, thank you so much. Say you see this channel, God go bless you. And for those of una wey dey come since, Baba God go run una matter for una. So if you dey this channel, you never subscribe, and today na the first time you still dey come, you never subscribe, wetin you dey wait for? Abeg, make you subscribe, drop your comment, and make you see do wetin, make you like this video. So my people, mo enter today video. As the matter dey hot, mo just cut am dey go like that. The matter don tie wrapper. When I think say I don see am finish, now I come see another one again. So my people, this na the, una know say I drop one video. That last video when I drop, na the video when be like say one lady come dey talk about Tompolo and Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, how the two take connect to Mercy Land, Mercy City, Pastor Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin church. So my people, I come see another one wey be like say one of our big bros come still make o, Dada Masses. My people, make I talk my own now. You know say everybody get their own opinion, abi? I go just talk my own jejeje for this matter, because as the matter dey go like this sef, hey, okay, make we just talk. For una, una be like say una no know Tompolo, una no come from Niger Delta, maybe that's why una no know am. Any part of Nigeria when you dey, even if you no know am, your governor know am. Na true I dey tell you o. Na true now I dey tell you. Go ask anybody, they go, your governor, go answer, I go tell you. Okay, mo comot am from joke. So this woman come o, e come connect Tompolo join this matter. Though we never understand whether e join Ruth Matthew case. Dada Masses don still come debunk the whole thing, say everything wey that woman dey talk na lie. Okay, yes, you know say everybody get their own opinion. So this na my own. You know say for every tribe, every country, every state, they get rules, they get ethnic group, they get, in short, different religion. You understand? Now, this particular person wey be like say this woman dey claim say e dey behind Mercy City, he and Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, na the two na im dey run Mercy City, eh? This person, if you know wetin dem call Egbesu, hey, Egbesu. Una see the video when I first insert, na Tompolo be that o. Abeg, man no dey inside o. They say give what belongs to Caesar to Caesar. Give what belongs to God to God. Na the only English when I go fit use be that one. You no go come fit join person wey be like say e dey practice im own religion, come join Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin. Now, wetin make me dey talk this one be say, for those of una wey be like say una no know who be Tompolo, Tompolo be like the mouthpiece of the gods. Tompolo na im be the chief priest, na im be the person wey be like say na im be the number one person for that Egbesu temple. Na im dey, you understand wetin I dey talk? I just dey wan talk one kind thing o, so that una go know where that woman dey go. Make no be like say this woman wan set Prof S up o. I no understand. Una know where I dey go so, my people. I know so na when be so una understand wetin I dey talk, una go don laugh tire when una see that video. So why I dey talk this thing be say e get some kind things wey be like say dem dey put body o. This one no be politics something we dey talk so. E get things wey dem dey put body, e get things wey be like say dem no dey put body. So like where I come from, dem get this belief, like the village wey I come from, if you see that snake wey dem dey call boa, dem no dey kill am, because that na the gods of their ancestor, abi wetin dem call am. That one na wetin their ancestor dem dey worship. If you kill that snake, my people, if you try am, guess what? You go buy the way dem dey bury normal human being, na so dem take dey bury the person. This one no be just story wey I dey tell you. Person wey be like say e don intentionally, this na pastor na e call himself, e dey do all these things. E say nothing go do am. Eh? I no know how the story take end o, because the guy come dey do like snake dey waka. In case if you still know about this thing, drop am for the comment section. This one no be from the place where I from come so. So anybody wey be like say don see me, e know where I from come. You dey get am, and e go know this story. This one na him. That's why I tell you say give what belong to Caesar to Caesar. If they tell you say this particular thing, they believe am for here, you wey be like say you be the child of God, you don separate yourself from those things. You no suppose go back to go do those things. You no suppose go indulge yourself. You come say even if I do am, e no go do this. Na lie, e go catch you. I dey tell you, e go catch you. So just waka your life, go serve your Christ wey you dey serve. Na so we do am. That's why the distance dey, you separate yourself from those things. Now, for that Ijaw, you see that Ijaw so, you see this Egbesu brothers, eh? This thing, e just be like say na 95 to 95%. This na their culture. This na wetin be like say dem no dey use dey play o. Dem no dey use dey talk o. So when that woman dey talk about this thing so, e just be like say you dey talk about a whole Ijaw nation. So when you wan fight against Tompolo, know say you wan fight against the whole of Ijaw. Na the way I go tell you, because even if na the whole of Ijaw, even if na 100%, 5% na be Christian, the 5% wey remain, dem go join the 95% to even fight you. Na the thing wey I just dey try let una understand. So when this woman lay claim of those things, in case if you never watch that video, go watch am. Whether Prophet Jeremiah, because the two na the same language dem dey speak. If e be say no be the same community dem from come. Normally, Ijaw, dem spread across Nigeria, no be one state dem dey. Delta State get Ijaw, na so Bayelsa dem be Ijaw too. If you come cross go Rivers, Ikwerre, all those side, Ijaw people still dey all those side. Bonny Island, you go see Ijaw dem still dey that side. So Ijaw dem spread the way dem just dey, you understand? So na the thing wey I dey try talk now, so na im be that. So as this woman dey lay claim now say Prophet Jeremiah, e dey like Tompolo na im be spiritual father. If you assume say na im be the spiritual father, which we no know, because dem no dey agree for wetin you no know. You no fit talk say you know, because wetin the woman dey talk, I believe. When somebody tell you say I believe, the person no know the thing, because if he know you, he go tell you say I know. If you know the thing, I believe na just something you believe, you know. So believe and I know, e dey different. You understand wetin I dey tell you? So my people, na the small matter wey I just say make I talk put o. Wetin no concern person, no dey shook am put. Profess, make no be like say this woman, dem just send this woman to come make you come touch person wey you no suppose touch too. No be say I dey sound warning or anything. You dey get wetin I dey talk, because some kind things no be wetin dem dey use dey talk. You understand? E just be like say you dey see, just leave people, just leave people their tradition. You get your tradition, dem get their tradition. But if na that side the woman wan go, tell the woman make bring proof before e come tell you many things, so that you no go use your hand take bring infested ants, infested firewood, you pack all of them enter your house. Usakpaka sawi. Dem go bite you o. I no fit talk pass like this o. My people wey be like say, I no know, I wan take explain who be Tompolo give Prof S again o, because e dey post, so make no be like say we no tell am too. Shey you dey get am? This our brother, e no dey find trouble. I no tell you say e holy. E no dey find trouble. But if you find the trouble, you find a whole nation trouble. Na so I go just talk am end. For una wey be like say una know Tompolo, make una let us know for the comment section. And wetin you think? You think say Tompolo dey connected with Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, as in for the Mercy Land? Because like wetin the woman talk for that video, e say na Tompolo get all those hotel o, na him do this, na him do that o, na him be the brain behind Mercy City. So my people, una don see am o. I go see una for my next video. Na una Warri girl na him dey talk. Una bye bye.